Tadi malam, saya baru saja terlelap tidur dan mulai bermimpi indah. Saat itu terjadi lagi. Bunyi klakson kereta api di kejauhan membangunkan saya dan jujur bukan untuk pertama kalinya. Jadi, apakah kereta api harus membunyikan klaksonnya sesering dan sekeras itu? Sebenarnya, ya, itu memang diharuskan dan alasan utamanya adalah untuk keselamatan. Masinis lokomotif diharuskan untuk membunyikannya setiap waktu. Hal ini tertulis dalam peraturan yang disebut Aturan Akhir Penggunaan Klakson Lokomotif. Jadi, seperti namanya, hal-hal yang berkaitan dengan bunyi-bunyian ini diatur ketat dan mengharuskan kereta untuk membunyikan klaksonnya 4 kali sekitar 20 detik sebelum mencapai persimpangan. Tapi bukan hanya itu, peluit dan klakson kereta merupakan metode komunikasi yang efektif. Lokomotif memiliki sistem sinyal tersendiri, di mana kombinasi bunyi tertentu memiliki arti yang berbeda. Bagaimana kalau saya beritahu tentang sinyal paling umum supaya kamu dapat memahami apa yang sedang terjadi di rel kereta setiap kali kereta berbunyi? Jadi, jika kamu mendengar beberapa kali bunyi peluit pendek, itu artinya masinis sedang berusaha menarik perhatian kita pada kereta yang bergerak. Contohnya, kereta akan berbunyi jika ada seseorang atau hewan di rel kereta. Satu kali bunyi peluit pendek menandakan kereta tersebut akan berhenti. Satu bunyi seperti peluit panjang dapat didengar saat kereta yang datang bersiap untuk berhenti dan masinis menarik rem angin. Tekanan dari dalam diseimbangkan dan kamu dapat mendengar suara melengking yang keras. Kereta api juga memberikan sebuah sinyal panjang saat mendekati stasiun. Di waktu yang sama, 2 klakson panjang berarti kereta telah melepas remnya dan siap melanjutkan perjalanan kembali. 3 kali peluit pendek yang dibunyikan kereta yang sedang berhenti berarti lokomotifnya akan bergerak mundur. Sebuah bunyi peluit panjang diikuti sebuah peluit pendek berarti kereta tersebut mendekati peralatan atau orang yang bekerja di dekat jalur kereta. Seringnya, masinis kereta api juga harus memberikan tanda bahwa mereka mengerti sinyal tangan atau radio dengan membunyikan klakson. Tapi, jika kereta membunyikan 4 kali peluit pendek, itu berarti masinis kereta belum memahami sinyal dan meminta untuk diulang. Namun, bunyi yang mungkin lebih sering kamu dengar daripada yang lain adalah 2 peluit panjang diikuti oleh 1 peluit pendek dan peluit panjang lainnya. Kereta harus membunyikan klakson dengan cara ini setiap kali mendekati perlintasan sebidang, tempat jalur kereta api dan jalan biasa atau 2 jalur kereta api bersilangan. Dan sinyal ini khususnya merupakan tanda yang serius. Pasalnya, saat ini kereta memiliki jadwal yang sangat padat. Akibatnya, satu kereta sering mengikuti kereta lain dengan jeda yang relatif singkat. Tapi pejalan kaki dan pengemudi mobil yang menunggu untuk menyeberang rel tidak selalu menyadari bahwa mungkin ada lebih dari 1 kereta yang mendekat. Orang yang terburu-buru seringkali melintasi rel begitu salah satu kereta berlalu. Dan jika jarak pandangnya buruk atau kereta berikutnya datang tanpa mengeluarkan suara, usaha menghemat waktu ini biasanya berakhir dengan sangat buruk. Tidak mengherankan jika banyak orang, terutama mereka yang tinggal tidak jauh dari rel kereta api, berulang kali mengeluh mengenai suara melengking yang mengganggu kedamaian mereka. Itu sebabnya Florida pernah mencoba untuk melarang klakson lokomotif. Namun, kedamaian dan ketenangan ini tidak bertahan lama. Setelah angka kecelakaan di perlintasan sebidang naik hampir 2 kali lipat, larangan tersebut dicabut. Di sisi lain, ada yang disebut zona tenang. Ini adalah area di mana masinis kereta tidak diperbolehkan membunyikan klakson. Namun, dalam hal ini, setiap persimpangan umum di area tersebut harus dilengkapi dengan 4 palang penyeberangan kereta berat yang dirancang khusus untuk mencegah mobil dan orang-orang menerobos jalur kereta. Jadi, apakah kamu sering mendengar bunyi klakson kereta api di daerah tempat tinggalmu? Bagikan ceritamu di kolom komentar. Omong-omong, saya penasaran kenapa kereta tidak bisa langsung berhenti ketika masinis melihat sesuatu atau seseorang di jalur kereta api? Maksud saya, kenapa harus dengan tindakan pencegahan, klakson, dan sinyal kereta api? Sebenarnya benda berat apapun yang bergerak dengan kecepatan tinggi bisa berhenti dengan cukup cepat. Dan karena setiap roda kereta memiliki rem sendiri, mereka seharusnya bisa mengurangi kecepatan kereta dalam waktu singkat kan? Ya, mungkin bisa seperti itu, hanya jika kereta bergerak di jalan beton. Tapi roda baja kereta bergerak di atas rel baja. Itu sebabnya gesekan antara keduanya 2 kali lebih rendah daripada gesekan antara ban karet mobil dan jalan beraspal. Selain itu,
Masinis tidak boleh mengerem terlalu keras, karena dalam hal ini, roda kereta cenderung akan terkunci. Di samping itu, hal ini cenderung merusak tidak hanya roda baja kereta, tapi juga rel itu sendiri. Dan lagi, sistem pengereman di kereta sangat berbeda dibandingkan mobil atau bus. Itu sebabnya, jika seorang masinis mencoba mengerem mendadak, hal itu dapat menyebabkan gerbong kereta terguling atau tergelincir. Ini berarti bahwa selama pengereman, tekanan harus dilepaskan perlahan dan pasti. Serta makin panjang kereta, makin pelan masinis harus mengeremnya. Tapi selain remnya tidak pakem, kereta api juga punya masalah dengan jalan menanjak. Lihat saja, kemiringan 30 derajat tidaklah sulit bagi mobil. Kita, manusia, dapat menghadapi tanjakan yang sangat curam dengan kemiringan 80 derajat. Tapi untuk kereta api berkecepatan tinggi, kemiringan maksimal yang dapat mereka tempuh hanya 2,5 hingga 4 derajat. Sedangkan kereta barang tidak mampu menanjak dengan kemiringan lebih dari 1,5 derajat. Jika kereta itu benar-benar harus melalui tanjakan yang sedikit lebih curam, harus ada satu lokomotif tambahan di belakangnya yang membantu mendorong kereta dari belakang. Jawaban singkatnya adalah bahwa kereta itu, dan saya serius, berat. Roda bajanya pun tidak memiliki cengkraman yang cukup kuat pada rel baja di bawahnya. Ditambah gaya gravitasi, kurangnya gesekan dan licin. Jelaslah kenapa kereta menghindari tanjakan. Sebenarnya, ini juga berarti sebaliknya, dan kereta bermuatan berat yang menurun dapat berakhir dengan kecelakaan. Tetap saja, beberapa kereta mampu mendaki bukit yang tidak terlalu curam dengan bantuan beberapa lokomotif yang menariknya. Bahkan, ada beberapa daerah bantuan yang terletak di dekat lereng yang curam. Disitulah tempat lokomotif pembantu yang membawa kereta api ke puncak bukit. Mereka dapat dirangkaikan ke bagian belakang, depan, atau bahkan tengah kereta. Setelah membantu kereta yang kesulitan untuk naik, lokomotif pembantu kembali ke kaki bukit untuk menunggu kereta berikutnya yang membutuhkan bantuan. Solusi lain bagi kereta bermuatan berat yang harus menanjak adalah double the hill. Istilah ini berarti kereta meninggalkan sebagian rangkaiannya di bawah, lalu membawa sebagian lain ke atas. Setelah itu, lokomotif kembali untuk menjemput rangkaian yang tadi ditinggalkan dan menariknya ke atas. Kemudian rangkaian digabungkan lagi dan kereta dapat melanjutkan perjalanannya. Di sisi lain, kondisi yang tidak diinginkan seperti hujan, salju, atau daun yang berguguran di rel juga dapat menghalangi kereta untuk menanjak meski telah dibantu oleh mesin tambahan. Jadi, itulah beberapa informasi keren tentang kereta yang membuatmu paham. Hey, jika kamu mempelajari sesuatu yang baru hari ini, tekan tombol suka pada video ini dan bagikan dengan teman. Dan berikut beberapa video yang pasti kamu suka. Klik saja video di kiri atau kanan, dan tetaplah di sisi terang kehidupan.